Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 3, mơ̆ng glông 15 truh pơ 16, giŏng anŭn mă mơ̆ng glông 21 truh pơ 22 dơ̆ng. Ƀing ană plơi pla dŏ čang rơmang hăng abih bang tơña amăng lăm gơñu pô boh tơnăn kơ Yôhan: Ñu pô Kristô thâo? Hơnŭn Yôhan laĭ glaĭ kơ abih mơnuih: Gah kâo, kâo pơñŭ gih hăng ia, samơ̆ truh pô kơdrưh hloh kơ kâo, kâo ƀu gôp ôh djai hrĕ klĭ juă ñu. Ñu amra pơñŭ gih amăng Jua Adai hăng apui. Hăng jing, laih abih ƀing ană plơi pla tŭ pơñŭ, Yêsu Khua tŭ pơñŭ mơ̆n. Hăng lơm glăk iâu laĭ, rơngit pŏk yơh, hăng Jua Adai amăng rup drơi jăn kar hăng kơtrâo trŭn rai ƀơi Yêsu Khua. Laih anŭn hmâo hiăp laĭ mơ̆ng kơtlông: Ih Ană Kâo ƀu eng, amăng Ih khăp lăp pran Kâo yơh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă kơ ƀing ta, pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta lơm hrơi Yêsu Khua tŭ pơñŭ. Ơi Yôhan laĭ: Truh pô kơdrưh hloh kơ kâo, kâo ƀu djŏp ôh djai hrĕ klĭ juă ñu. Ñu amra pơñŭ gih amăng Jua Adai hăng apui. Anŭn yơh, Yêsu Khua trŭn rai jing mơnuih, ñu ba rai kơ ta Jua Adai. Ƀu djơ̆ jua lŏn, ƀu djơ̆ jua mơnuih ôh, biă dah Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi yôm hloh ñu ba rai kơ ta. Laih dơ̆ng ñu brơi Jua ñu kơ ta. Amăng tơlơi ñu pơñŭ ta amăng Jua Adai. Anŭn yơh, ta dŏ amăng Jua Adai, ta hơdip mơ̆ng Jua Adai, ta pơmĭn tui Jua Adai, ta mă bruă tui Jua Adai, ta tui Jua Adai amăng djŏp mơta. Hăng lơm ñu rai, ñu amra pơtô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta kar hăng Yêsu Khua laĭ. Yêsu Khua anŭn ñu hơdip hăng mă bruă amăng Jua Adai. Amăng hră Luka, črăn 4 mơ̆n. Lơm glông 17 hmâo laĭ tui anai: Jua Khua Yang dŏ ƀơi kâo, yua kơ ñu čah ia jâo kơ kâo, kiăng kơ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă kơ ƀing rin. Anŭn yơh Yêsu Khua pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă amăng kơdrưh Jua Adai. Hăng Yêsu Khua ƀuăn Jua Adai brơi kơ ƀing ta mơ̆n. Ñu laĭ: Kâo nao hiam hloh, hmâo yua hloh kơ ƀing gih, kơyua dah lơm kâo nao, Jua Adai amra rai, Pô Pơgang amra rai. Hăng Pô Jua anŭn lơm ñu rai, ñu amra pơthâo brơi kơ gih djŏp mơta. Djŏp mơta tơlơi ta thâo mơ̆ng Jua Adai kah jing sĭt biă. Hăng Jua Adai amra pơtô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta, ba ta truh pơ abih tơlơi sĭt. Jua Adai yơh jing pran kơtang đŭt hlah, jing tơlơi kơnâo đŭt hlah Yêsu Khua ba rai kơ ƀing ta. Ñu pơñŭ ta amăng Jua Adai. Lơm hrơi ta tŭ pơñŭ, Ta tŭ pơñŭ amăng Ama, Ană hăng Jua Adai. Yêsu Khua djai hăng hơdip glaĭ, kiăng kơ pơtruh Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, tơdah Yêsu Khua ƀu rai ôh, jing mơnuih ôh, mơnuih ta ƀu hmâo Jua Adai ôh. Yêsu Khua laĭ, Jua Adai, lŏn tơnah ƀu thâo ñu ôh, ƀu krăn ñu lĕ. Kăn kơ ƀing gih, ƀing gih thâo ñu, yua kơ ñu dŏ amăng ƀing gih. Anŭn yơh, Jua Adai dŏ amăng ta kah, ta mơjing ană Ama Adai. Amăng hră Galat, kiăng kơ ta jing ană Ama Adai, ñu brơi ană ñu pô, Ama Adai brơi ană ñu pô tơkeng rai mơ̆ng sa čô đah kơmơi. Kiăng kơ ta dưi jing ană Ama Adai. Hăng kiăng kơ pơsit, pơtong pơsit, ta jing ană Ama Adai. Ñu brơi laih Jua ană ñu dŏ amăng ta. Jua, pô Jua anŭn yơh, iâu đĭ Aba, ơ Ama. Ta iâu Ama Adai, hăng ta jing ană Ama Adai, hăng ta dưi djă kông ngăn Ama Adai ƀuăn brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, ta hơdơr bĕ, ta đaŏ gưt bĕ Yêsu Khua, ta čơkă tŭ bĕ Yêsu Khua. Kiăng kơ ñu brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Kiăng kơ ñu pơñŭ ta amăng Jua Adai. Hăng ta čơkă tŭ djŏp mơta tơlơi pơkŏn. Kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai. Yêsu Khua ñu brơi nanao Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Amăng tơlơi iâu laĭ. Anŭn yơh, pơtô kah hăng tơnao jơnum hơduah, lơ̆m tơnao jơnum hơduah. Anŭn yơh ta čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua, biă dah ta čơkă tŭ wơ̆t Jua Adai mơ̆n. Jua Yêsu Khua. Anŭn yơh bơni kơ abih bang ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Amăng hrơi Yêsu Khua tŭ pơñŭ. Bơni kơ abih bang ƀing ta hmư̆ laih.